8, August 2021 nilai zan tiang i tung to kit tau a, bangkim ah i mapui zingtu Pa Pathian chu chawihoina sak in um hen la. Le tun tak ah hin, WhatsApp news lam ah pat i la tâkdok tâk gual in, i thupi ding ah hin, la min bang a hem, la pianna khoi tak khua hem ti hi tawsai san nei in, holimna mang dingin kisingsa hitin. Eima kua ka hem, bang gual mi ka hem ti i kihet chian theina dingin zia thupi hi ka hun tel ahi. Ahina bang hile le thupi ah i sim ding Bible châng telte, châng telte i sim masang in thu kam khat kam ni ka vak tâklang nuam khat a um a. Zia chu i hun mat dan, tu i hun mat dan lockdown sung ah community hall ah Pathian thu hing genna, tângkona i matte hi, i program i la mat tâksate haw vak mun thilna i ti diam, tâklatna neucha khat vak nei ka nuam a. Hi chu i hetchian zawk ding theina ding ti in ka vak guanggal khat a um a, hicha chu ngaitha masa dingin vak sulang masa leng ti hi ka nuam a. Program kimatna kha June tarik 6 nitâk, Pathian ni zan lam dâk 8 a mun ah hin honna leh thupi ngaithâkna, sermon genna i la ngaitha, hi chu i hon ni uh ahi. Zia nitâk i thu gen kha Deuteronomy bung 7na, châng 15na a pat in, la lak ua pat natna zosia Lalpa'n la mang intin, Aigupta ah la natna thopteu kha la mêlmateu chung in tung zaw ta'n a, ti thupi mang in chanchinpha i la ngaitha ta a. Zia ni patsa khan chia to zel in tha ni a hung vâl to ta, tu August a tung to ta. Tha ni hung vâl to tiang hin chia to zel in tuni tarik 18, tha 8, 2021 nilai ni zan chan hin thugentu mi 20te a pat in 31 vei chanchinpha i puanna ding tuni tâk hi a hung hi ta. Zia chu pakhat pani bêk in lawkpi ngei hitiu ti hi i kinêm a. Chun Pathian kiang le kipâk thu i vak gen kit hi hen la. Chun i chanchinpha gente, Pathian thu hing i tângkopite hi lawk tak mai ah i mat zawk diak theina dingin, neukhat thil thupi i vak lut masang in genlat nop ka nei kit a. Hi chu bang hem i ti leh, thu ngaithâk dante, thugen dante haw hi i thiamna chung in thiam zaw diak in lawk zaw diak thei le hin ti hi ka doina ziakin Bible châng khat le ni tawsai san in, i hetthiam theina dingin vak gen lang kit leng ti hi ka nuam a. Thu ngaithâk lamkai vak gen ding ta le hin, Jakob bung 1 châng 22 pat 24 chan i sim ahileh, hiti'n a gen a: Thu ngaithatu hi ngal ah zawm la zawm lo chu, zawm diak lo chu, mi a pianpi mai lim lang ah en ah, vâk mang kit gual, chia mang kit gual ahi. Thu chu he khen a zawm diak puai ti hi i mu thei a. Jakob bung 1 châng 22 pat 24na chun, i pianpi mai lim lang ah en ah, chia mang kit mai gual thu zawmtu hilo ah ngaithatu mai mai i hilona dingin, zia tak ah hin neucha khat kam khat kam ni ka vak suklat chu zia hi ahi. Lim lang a hung mang khel khel a tekhinpi hin, thu ngaithatu hi ngal ah zawm lo chu mi a pianpi mai lim lang en gual ahi a ti le chu, lim lang hi a poimawna hi bang a hem ti hi chomkim cha i het chiat hina le le, vak vêl gen kit zot le hin, vak sulang kit le hin ti hi ka lungthim in a um a. Lim lang khu i âng in i koi a, hetsakna'n, pawsalte chun i mûk multe, i kha multe haw i get i tak le le, lim lang in i ki en a, i get khâk lona zosia kha i get tha thei a. Tak chuleh, a numei lamte'n le a ki en ua lipstickte, eyebrowte, powderte, zat chuam chuam, samsathaute hitaleh bang hitaleh le, a kisingsakna zosia kha lim lang thahatna mang in a kisingsa thei u. Zia lam bep chu hilo in, i taksa hin i chal ki hem a hin, kidak hem, buan hal a hem, ahiloleh lekha them a hem, kidak pakhat ei sumualpho liam thei ding bek ta hen la hileh, ka mit hin mu talo ahi ziakin, lim lang thahatna kha en in, lim lang thahatna pat in ka chal ki um khen, ka biang ah um khen, ahiloleh ka kha dak ah um khen, ka gawl ah um khen ti tiang kha lim lang pat in i mu thei a. Zia i mu theina pat khan i mualphona ding, i zachat theina ding i taksa chung ah i maisua bekte zosia kha limlang thahatna khan i la tha sek ahi chu. Zia chu mang talo taleh hin chu, i officerte i ti diam ahiloleh DC kiang ka ti puai, ahiloleh office a SP kiang ate, ahiloleh MLA pa kiang ate, mun chuam chuam ah i chiana i hausate in hitaleh, i puitute mawngmawng kiang hin i biakin sung liang ah le mualphona tuak thei i hi. Ziate zosia chu limlang thahatna i kisukthiangtho ah, hangsan tak ah, mualpho lo tak ah i chia thei gual in, thugenna hile limlang tawh kibang a hung tekhinna hi zia hi ding ka gingcha. Pathian thugen i ngaithâk tak hile, i bawl lo ding dawl, i bawl ding ah thil kilawm lo tite, ahiloleh i la hetkhâk lo hile le, i hetsa hitaleh le, ni khat ah khatvei nivei pauchap teitei a poimaw dante bang hi i ngaitha. Daniel pauchapna pat in le tamvei tak i sermonnau hin i ngaitha ta a, 31 vei lam ngai i hi ta ziak un, pauchap poimaw dante, Pathian kimatchâk poimaw dante, Bible sim dante hi i ngaitha a. Ahinla zia chu a zawm i um diam uh ti hi kingaitua hileh, i limlang mat uh hi i mang tangkai na diam uh ti hi ka ngaituana a um a. Ziak ah chun kei le nang uh zosia le, kua le ngaithatute zosia ti het ding uh kul poimaw ka sak chu, Pathian Bible thiangtho, Pathian thu thiangtho i simna pat ah, kam khat kam ni holimna i neina pat ah hin, i nungchang phalo, ahiloleh i hindan phalo, i maisua phalote, i pau dante, i holim dante, ahiloleh bang dante zosia, i chanchin phalote zosia hi kisukthâkna mang thei le hin, lawk tak a mang thei dingte i hi ti hi mu thei in a um ziakin, i thu ngaithâkte zosia hi a thawn a chuk lona dingin limlang gual ah kienchianna'n le hitin, i la bawl ngailo thilpha i bawl dingte chu bawl, eima bek zing gitlonate hi i phethâk thei chan, i mudaw thei chan chu phethâi tin, lam dik i zui hitiu ti hi poimaw ka sa. I chênna khawvel gam hi hun nunung ahi tâk ziakin, Pathian lungnatna hi i âng ahi, hung tung thei ding dinmun, khawvel tawp ding, rapture, mithiangtho lâklawkna i ti hi gam gam tak um hitalo in nai cha cha um tai ti chu khawvel thil tungte pat i mu tâk ziakin, i Bible chun tulai thil um zia le het ziak un i mute ding khat lawk um tai, jan hi a bei vang vang ta'n khua vâk dei tai a ti. Zia gual ah chun jan hi bei vang vang ah chatuan kumtuang kawlni hung sukna ding hi gamla talo ahi ziakin, i nungchang phalote haw, tuni tâk ah lim et gual ah i holimna dingteu zosia, Pathian thu hing i sim thâk dingteu zosia hi ki et dikna'n, chia dikna'n, thilpha bawlna'n mang thei chiat hen ti hi doi um a kisak ziakin zia Bible châng cha chu ka vak gen kit hi hen la. A ban in thugenna lamkai hi Jeremia bung 23 châng 16 leh 36na kha i sim ahileh, hitin a gen a: Lalpa puaknat chu gen khat a puan la tin un, mitin in nangmau puaknat gen zaw ding la ta. La kam ua thu pawt chu Lalpa puaknat hi zaw lo in, nangmau puaknat thu gen zaw ding la ta. Ziak ah chun Pathian hin sepaite Lalpa thusuak chu la kaikawi zo tau. A leh i vak kigen ahileh, i chanchinpha gen chu kihina, hi ziang ta leh le eima puak gik gen kha hi bailam ahi. Philippi bung 1 châng 15 pat 17na hian leh thugen dan chik uh a gen a. Tichun bang thu thu em ti leh, mitthipna ziakin le chanchinpha a gen thei a. Tak chuleh chanchinpha genna pat in langpanna le a lut thei a, a phadoina a lut thei a, hepina ziakin le a gen thei a, eima makhualna ziakin le a gen thei a. Zia bâk ah chun mi lunggimna belaptu dingin le chanchinpha hi gen thei ahi ti chu Philippi bung 1 châng 15 pat 17 kâl ah khan chian tak in i mu kit thei chu. Ziak ah chun ziate zosia lak pat kha kiveng thiam ah, chingthei tak mai ah i thugen hile Pathian thu gual i gen theina dingin dan tak leh vakawl keng baw ham i matsak kha ding hi thil lau um tak. Pathian thugen kihi ngal, Pathian thu hin kaikawi hi thei ahi. Hi chu hi ziakin i chit thei ding hi kul leh poimaw ka sa. Vakawl keng baw chu a hung ham a, Jeremia bung 8 châng 7na kha i sim ahileh hitin a gen a: Va mite ahiloleh chungleng vachate haw chun a hunbî a kihet uh hen a hun dungzui in a hung sek ui ti chu. Vakawl keng baw hi bangtik hun a hung diam? March ah pat in June, July chan hi a ham sek ahi chu vakawl keng baw. Thaichi tu hun, thaibawl hun ahi tina ahi chu. Zia ding ah chu Pathian in a bitep dungzui ah um ahi ziakin a bi chet chet in a hung a, tâng a hung sam a, thaichi tu hun a tai tite hung tu, a ke hun a tai tite na tiang in, ganhing zu leh vate hin ei suklat piak zing uh ahi. Ahinla amau hin vakawl keng bokham chu en, i lawi i paite daikhawmna le mang thei a, zia nu chu tawh, zia pa chu tawh a kidoi chau i ti le a ti bang hi a chu. Ka neu lai u le pawsal khat hi ka dai sek ua, zamaw ka hosak u le, ei del, ei del ing sek. Keu ha tai ka tai sek ua, vakawl keng bawng a ham lai sek chu ama chu a lungthim hing hi a chu. Ei kha i nui za za in ti gual dan kha um ti in. Ziak a chun vakawl keng bawng chun, kei min le he diak pua, ahinla nang min le he diak pua, a kidoi chau ti le he diak pua, hi ziang ta le, i gen gual gual a gen a bat ziang gual a khun, Pathian thu hile vakawl keng bawng ham batsak theina kha um. Ziak a chun eima puakgik lam kha kâpsak zaw lo in, Pathian puakgik, mihingte chu bang hem Lalpa'n a puakgik, hepina puakgik a pua. A puakgik chu bang hem i ti leh, nidang lai a jawlneite pat i ngaithâk tâksa leh i la het tâk gual in, kei hi a Pathian uh hing ka tin, amau hi ka chate hi kit ta'n, ti hi Pathian puakgik ahi. Zia lamkai chu gensak in kawksak zaw thei le hin, a thugente lam â ding le ching thei tak mai ah i gen hi ngai a. Peter thotkhatna bung 4 châng 11na khu en a leh, mi'n thu a gen chun Pathian thu gual in gen hen, a ti. Bible in, mi'n Pathian thu gen chun Pathian thu gual in gen hen ti hi eima puakgik lamkai sâng in, Pathian puakgik, Pathian thu gual a zang tak gen hi damna hi ti hi chawmkimcha i vak gen lak ki hileh phan tin a le. Hi chan chun i gen nop i ti diam, thumapui tawhbang ah i kimatchâknate ahiloleh thungaithâk thugen lamkai ate i thil doi i lawm diak theina ding ah, i phatchuam zawk diak theina ding kam khat kam ni Bible châng tawh saisan ah i vak suklat hi chan chun nga hitin, tun thupi lam in vak lut ding kisingsa hiti. I thupi ding ah khan la min bang hem, la pianna khua khoi tak hem ti hi. Hi ding ah chun Bible châng mun li vak sim lang masa hitiu. A masapen tak in Genesis, Thilsiam Thu ah bung 32na, châng 26 pat 28 chan hi. Châng 26 pat in 28 chan sim tiu. A thupi chun Peniel ah Jakob in mi a kibotpina ti chu. Jakob chanchin kha he chiat u. A upa a lau ziakin a pu kiang lam in a jam mang a, zia tak pat khan a hung kile kit a, Jabok lui a hung gâlkai a, Peniel mun a hung tun phat in, tak ah chun a giak ta, jan khawvak in vansawlchâk tawh kibuan u, zia thu hi. Ei tha in khua vâk ding ahi ta hilam, ti vansawlchâk chun. Jakob chun, Lei maljawl lo leh tha lo hial ding ka hi, a ti. Châng 27na, ama chun a kiang in, La min bang a hem? a ti. Ama, Jakob ahi, a ti. Ama chun, La min Jakob hi ta pua'n tin, Israel hi zaw ta'n; Pathian tawh mihing la buan gel gel ta'n, la tha zo ta ngal in, a ti'n. Jakob tawh vansawlchâk kibotna ahi chu. Khua hung vâk ding phat ah chun vansawlchâk in Jakob kiang in, Ei tha, khua vâk ding ei tai, a ti. Ahin Jakob in a tha suak pua, a tuchak kei mai a. Maljawl lo tha suak pua'ng ka ti. A leh maljawlna hun neina ding ah chun vansawlchâk in dotna hun nei masa pen chu, La min bang a hem? ti chu. La min bang a hem? a ti, ama'n le Jakob ahi, a ti. Phat ah chun, La min chu Jakob hi ta pua'n tin, Israel hi ta'n, a ti'n a thei ding a Bible châng ahi. A ban in Sam 87na hi a kitiu. Sam 87na, châng 6na hi. Châng 6na bik hi vak sim ziang tiu. Châng 5na hile chu sim thei thung hile, châng 5na pan hi ti ve. Sam 87, châng 5 leh châng 6na sim ing ka. Zion chungchâng thu ah chun zia gual hin gen in au: Zia pa hi tawh, zia pa saw, zia tak ah hi piang ahiu, ti'n au. Chungnungpenpa chun zia chu a phu den ahi ta ngal a. I sâng tenna ding châng 6na. Lalpa'n mi zosia min a zik lût phat leh, zia pa hi zia tak ah piang ahi, ti'n a la zik lût tin a. Lalpa'n mi zosiate min a zik phat tak leh, zia pa hi zia tak khua chu piang hi, ti'n ti ding ahi. Ei hi i pianna khua khoi tak hem? Kei hi Kângvai piang ka hi, nang khoi tak khua in la piang em? I pianna khua Kângvai hi a diam? A zik lût ding chu, hi chu i va holimna ding chu ahi chu. A ban in, Isai bung 62na sim kit tiu. Isai bung 62na hi sau tavang sim di. Châng kâl nga sung, châng 1 a pat in hung sim suk u tin, châng 5 chan sim ing ka. Zion chung ah vaihawmna leh hukdawna, Jesu a dikzia sûnlai gual ah a hung vakdaw a, a hukdamna le thaumei kuang tak gual ah a hung vak masangsia chu, Zion ziakin thip hiat hiat pua'ng ka tin, Jerusalem ziakin kichawl hiat hiat thei pua'ng ka. Namtin in la dikzia hun mu'n tin u, leng zosia'n le la lopina hun mu ta'n a. Tichun, Lalpa'n a hun phuak piak min thak khat ah ko hung hi ta'n la, Lalpa khutpêk ah chun lopina lallukhuh hung hi ta'n la tin, la Pathian khut ah chun lengpa lallukhuh jêm hoi in hung pang ta'n la. Châng 4na, nangma chu Azuba ti ah ko in um ta pua'n la tin, la gam uh chule Semama ti ah gen sim in um ta pua'n a. Nang uh chu Hepziba ti hi zaw ta'n la tin, la gam uh chule Biula ti hi ta'n. La chung ua Lalpa a lungdam tâk ziakin, la gam uh chule kichênpi kit ding ahi ngal a. Tangval in nungâk thiangtho a kichênpi gual in, la chateu in hung kichênpi intiu in, mo neitu mo chung ah a lungdam ma ma gual in, la Pathian chu la chung in kipâk ma ma ta'n a. A tawpna dingin Thupuandok bung 2 châng 17na sim kit lai ti. Thupuandok bung 2 châng 17na. Pergamum kochuamte kiang ah lekhathot ahi. Zia hi tu malam ah kochuam chanchin i ngaithâk uh patsa khan, AD 312 a pat 606 kikâl ah period sung umte dinmun a genna hi ti kha i ngaitha tau a. Ahin zia tak hin vak châng lâk ding chu châng 17na hi vak châng lâk hitin, Thagau in kochuamte kiang ah thu a gen hi na khang nei taphot chun he tau hen. Kuale a zo tapo chu manna sêlbûk chu piang ka tin, suangval le pe ding ka hi. Zia suang chung ah chun min thak a chang dingte bep lo ngal in a hetlo ding chu a kizik hi a ti, ti in Lalpa'n a thu thiangtho mun li lam kisimte chu a chan chiat un lungthim un hetthiamna'n malei zaw hen la. A tak leh pauchapna chun neina hitin, lam chun ei phot hitin, tun i thupi in holimna hun mang hiti. A masapen ah Genesis bung 32na i sim ah khan min poimawna ahi a gen a. Bang gual a poimaw hem? Vansawlchâk khan a dot ahi. Jakob khan ei maljawl, maljawlna a piak theina ding ah chun a masapen ah vansawlchâk in a put chu la min bang a hem? Ei un le tuni tak ah hin maljawlna tamtak i don theina ding un i min uh hi bang a hem ti hi tuni tak hin i kihe tak tak na em ti hi ka gen ahi chu. Jakob kiti chu Israel in a thendaw piak a. Jakob chu bangtina hem i ti leh, Bible hilchian bu lam kai piak ahileh, zuau thei, lepchia tina lam ahi, Jakob ti chu. Ahinleh Israel ti chu Pathian têl chuam, Pathian nam têl tina ahi kit a. Zuau thei dinmun ah pat Pathian nam têl lut kit theina ding ah chun zan khaw a kin mi a buan a. Zia chan theina ding ah chun thasuak lo in theitawp suk panna chun a channa dingin la min bang hem ti hi dotna um ahi chu. Zia chu Jakob a pat Israel sânpiak ahina thu ahi. Min poimaw dan ahi chu. Eima le tu hi gingtu hina kawng hin i piangthak ta ti tai ti. La piangthak puai kiti le hin la kiza nuam pua'n tin, kei la kibang, nau la kibang. I piangthak tau a. I piangthak ta ahileh Lalpa'n min thak ei piak chu bang a ti? I min uh i kihe na vem? I hina uh i kihe na vem? La min la kihet lo a, la hina la kihet lo chu nang â ding ah chun thil lau um tak tung thei hi. Chian tak in i he thei kit a chun, Sam 87na hi et ahileh, Lalpa'n mi zosiate min a zik phat tak leh zia pa chu zia tak khua chu piang ahi tin sun ding ahi ti chu. I pianna khua khoi tak hem? Maw, lungkham tak ahi. I pianna khua Aadhaar card ate ahiloleh I card leh jat chuam chuam card i nei ta. Ziate zosia hin chu i taksa min hi ahi. Mister Paulianthang Kângvai ka hina chu. Ahinla thagau lam ah chun zia ma ma chu hi na diam? Ahiloleh thagau lam ah bang a diam ka min, ka pianna khoi tak hem ti hi a kichet theina dingin kilang ma ma khat. Nidang lai ah pialgâl nisa'n ka lungthim a hun salvâk tai. Thamuang tak ah malam zuan in ka gentheina limna a chang tai. Pa thununna ka thok mualsua nung in ti pa kha Pastor Thangngun ahi chu. Pastor Thangngun kha 1881 kum ah Mizoram ah Lailen khua khun a piang ahi chu. A pa min chu Thanglun ahi chu. A pa min Thanglun ahi, Mizoram ah Lailen khua piang ahi chu. A pianna chu heta chu la, Mizoram ah Lailen khua ahi chu. A hung pianthak phat ah khan Mizoram ah Lailen khua Thanglun thisan piang ka hi ti ta kha. I tek lo ahi. Ka pianna Lal thisan ahi, gitlona sêm ding ka kiphal dia, kumtuang ah um ding ka Lal a lo chu. A pianthak a pat khan a min leh a pianna khua kilang ta chu. Thunun lawlo khawlai nau gual mai mai hi kei pua khen, ka pianna hi Lal thisan ahi, gitlona sêm ding ka kiphal puai a ti chu. Hi chu Thangngun pianna ahi chu. A pa le lungna diak pua'n a, Thangngun thisan hile le maw, Khrista thisan a piang kit a ta chu. Nang la pian kit a khan kua thisan in la piang kit em? La khua le he tak tak nam la pianna khua hi, la min bang a hem? La pianna khua khoi tak hem? Poimaw tak a. Hi chu hi ziakin thil poimaw tak i la ngaitua khâk bêk set lo hin ka he. Zia chun tuni tâk a patsa hin i min i ngaitua thak ngai a, i pianna khua hi i ngaitua thak ngai. I pianna khua tawh kizui a um chu poimaw a, pianna khua hi poimaw a. I unau Meiteite chun, ai, Imphal macha a ti chu neu khat chu zana chang lo chu. Lawai macha, Sabat Leikai macha ti vel maw, Awang Leikai macha ti vel chu ha ngaisan lo chu mau hin. A ngaisan chu phai a piang ngel ma khu, Imphal macha, zia kha a ngaisan lo chu. Ei India sung ah le Delhi a piang tawh Kângvai piang chu kibang thei ngai lo chu i ngaitua dan, i lunggel i ngaitua dan hi. Zia gual chu um thei hile, i piannau dinmun gual hin, i pianna khua leh tui gual dinmun hin i hing theina lem ti e chu poimaw chu. A leh tu hun a hin i va kingaitua leh gingtu tam tak hi, ei a bik tak in ei Churachandpur district lam bang hi et ei le, gingtu tam tak hi a piangthak ti leh hin, Khaigol Lalpa dam lai a la gen sek gual ah piangthakna record ah i la suk zosiau hi Pathian in a pomna chu van khawpi hung kêksa ngai in a ti khawp hial a la gen ahi chu. A piangthak, a piangthak chu kichâl ding sam ahi chu. A leh ziate zosia hi va gel ti mu, i pianna khua leh i min dungzui khawsa i tamna, kei hi ka khawsa na, nang le la khawsa na ti hi, kei hi ka bukim tai ka ti zia hilo ai aw. Kei le ka kiat a poimaw a, ka kiat fel lo ahi chun dan tak leh nutsia um tho ding a chu. Ei enkol pa, ei en dik di pa, Pa Pathian dik ka thian lo ahi chun ka na lo ding a chu. Gen in a gen tun pang leng le nutsia um tho ding a chu. Ama bo chu Pa Pathian mitmu a ka dikna ahi chun, nang u zosia lei dem leu chun le kai tho ding. Hi chu i ka poimaw chu. Zia chu gingtu i hina san ahi ziakin, tuni tâk ah hin i min leh i pianna khua hi khoi tak hem ti hi kingaitua thak le hin ti hi ka doi ma ma ziak ka gen kit hi. A ban in, Isai bung 62na i sim ah khan, min thak a gen a, min thak chi li a gen a. Lalpa'n a hung phuak piak min thak a ko hi ding a tai. Bang bang a ta phuak piak kha, bang hem a phuak piak kha, a hepi, Lalpa Pathian chênna khawpi, Sam ziaktu'n Pathian chênna khawpi Zion. A khawpi, a chênna khawpi Zion chu min pali a hung phuak piak a. A masapen ah chun Azuba a ti. Zia Azuba ti chu bang tina diam ti leh mi pau hi nutsia tina hi chu. Nutsia gam tina hi. A ban ah chun zia tak nutsia gam a patsa chun Semama a hung ti kit a. A hawm ah, bangma umlo ah, a hawm ah nutsia tina. tina hi kit. A ban in Hephzibah a ti kit a. Zia chu i doi gual, i doi zawng tak, i doi gual tak tina hi kit a. A tawpna palina chun Beulah a ti kit a. Zia chu kichênpi tâk ka a têldaw tina hi kit a chu. A leh eima le dan i gen tâk gual, tu i gen tâk gual khan, i pianthak ma khan a hawm a nutsia hi ziang ta maleh un le, Pathian lam ah i hung kia, Pathian doi gual, Pathian doi zawng i hung hi patsa in, Lalpa'n ei kichênpi in, a khawpi thiangtho a jêm gual hin, Lalpa khawpi jêmhoitu leh Lalpa lalpen lallukhup jêmhoitu hi ding la tai a ti gual in, Pathian ei hepipa lallukhup jêmhoitu dingin i hin dan la phuaktu chun, la lallukhup jêmhoi dingin ka hin dan hi thiangtho in, a lallukhup jêmhoitu ding i hin dan hi thiangtho ahi theina dingin, zia Bible châng hi Lalpa'n a la Zia gual ah chun eima le Lalpa Pathiante kichênpi tâk i hi theina dingin tuni hin i hina hi kingaitua hi u leh poimaw ma ma hi ti hi i vak gen lak kit hi inla. A ban in Thupuan bung 2-na a tawpna Bible châng i simna khan, a thazo tapote chu suangval khat piang ka tin, zia suangval man a sêm guk tawh suangval piang ka tin, zia suangval chun min thak khat kizik intin, a neitupa bep in a het ding ahi. Min poimaw tak, a neitupa bep in a het ding min thak Lalpa'n ei piak ding a gen ahi. Zia chun bang e sak kit ta diam i ti hileh, man a sêl guk piang ka a ti chun, basam lo ah, chau lo ah, gilkial dangchâk ah lamvai lo dingin, Sam ziaktu chun, sakeibaknei vanglaite chu gilkial in a tasam sek uh khen, Lalpa hawlte vang thilpha him him tasam pua'n a, ti chu. Lalpa hawltute chu man a sêl guk neitute chu bangtik in le tasam lo ding hi. Israel mipite kha Aigupta pat in Mosi'n a hung puidok ah a lak tel kha hung kizawt u. I vak ngaitua, i vak en a, a vak thil u mite chun, mite thil dan ah chun a ginchâk ding bang a ta diam? Mipi zia zat zozai hung kizawt u, a nêk a châk ding chu khoi tak tak in a la ta diam ti chu. Chau leh sung a lamkâl ah thi ding dinmun a um chu. Ahinla, Lalpa'n jan tak leh manna a chung un a zuksak a, zingkal a kilo ua a ne mai u, a sek lona mun un Lalpa'n jan ah manna a chawk mai chu. A dang ua châng leh Horeb suangpi pat in tui a luandawsak mai u, a dawn mai u. Sa duai leh vaveng hon in a hung chu mai a, buai kei lo chu Pathian neitute chu. Van manna a vâk ah a tep Kanaan gam a pui tum gual in, ei u gingtute hileh man a sêl guk neitute chu tasam ngailo diu. Taksa le tasam pua hitin, thagau lam in le tasam pua hitin. Haksatna a tuak tak leh le ei henêmtu ding um intin, lusûn liangvaina i tuak tak leh le ei thamuantu ding Lalpa a um a. Nêklo châklo i tuak tak leh le ei khawmtuatu ding Lalpa i nei a. Bangkim ah, taksa lam hitaleh, thagau lam hitaleh, ama khut ah kingatute chu a tasam ngailo ahi. Suklatna'n man a sêl guk pe ding ahi ti chu la, a lopi dan maw. Man a sêl guk pe ding ahi. Chun, zia bep chu hi pua, suangval piang ka tin. Zia suangval ah chun min thak khat a kisun a, a neitupa bep in a het ding ahi. Min thak poimaw dan chu maw. Zia min thak chu bang hi ta diam ti hi i vak ngaitua poimaw ahi chu. Zia min thak ngaituana ding ah chun min hi a kitheng hi a um sau sau, Bible ah hin gen seng pua ding tum ta hi. Hiang ta leh le neucha khat, mi pani pathum pali a vel hi vak gen suk zot zot hitin, chawmkim cha chan gen kim zo lo pi leh hinle, vak gen leh hin ti ka nuam a. I Lalpa Jesu Khrista kha khawvel in a hung a, mite hukdamna na sêm dingin vansawlchâk in a nu kiang in a la gen a, a pian masang in a vop til lai in, nausen khat vop inla tin, chapa hing inla tin, a min a Jesu na sak ding ahi. Isai bung 9 châng 6-na chun a min ding ah chun, mak lemguatpa, Pathian hat kumtuangpa, chamlal kiti ding ahi. Bung 7-na Isai chun a min dingin Immanuel a sak ding ahi. Vansawlchâk in a min a sak zat zat ding ahi. A lopi dan chu, ahinla hung piang tai. A hung pian phat a khan Pathian gam na chanchinpha gen ding ah hung vâkdaw khat kum 30 a hung vâk khan, A hung vâkdaw phat a khan Pharisaite, Saddukaite ngaidan kha tawh a hung kituak tâk lo ziakin, mi sung ah thitha lûtte haw bang chu a nawdok a, a nawdok tuk tuk mai a. Tak chuleh mana vâk a, vaikhum a sukung a, thilmak jat chuam chuam a bawl kha mihingte'n a ban pha lo ahi. Ei le tu hi le kibang inla, i het phâk lo ah thil um zosia hi thitha i bawl a. Pawsal pani gamvâkte chanchin bang gen zot diam? Pawsal pani hi gamvâk ah thing tan di khat a ven, thing puk di ven hi da hi. Gamvâk ah a chial ka, gamgiak ah thuk dan a, gamgiak ah chial. Kawldan nuai khat ah hin bûk khat a sa, thing a len, a len thei tiang thing in a chu diang ahi. A chung lam ah chu van le kimu lo khop ah thing bâk zam ahi. Zia nuai chun giabûk a sa ta. Khawl a sa ua, nachang dua chung in a dap ua, a bang le nachang dua sa ua, a giak ta chu. A giak phat ua chun zan dâk 9, dâk 10, dâk 6, dâk 7 in an a nêm a, gam i giak leh dâk 7 vel a kine ta sek chu, dâk 6, dâk 7 kine chu. Dâk 8 vel hileh khawlai vang in um lo haw kilung ni, dâk 9 vel hileh kimu pan sek a chu. Dâk 9, dâk 10 vel a hung hi phat phat tak leh a thau mei a mit a, mei a hung thau a, a hung imut phat phat tak leh a bûk sung uh kha hung kisep sek. Amau le lau talo i, thitha tilo dang um talo chu lam, bûk chung sep sek chu. Amau lawi pachan le i va mu pua'n a chu, va hisap ta le, a puan a kikhu ua ti ti. Khawsa un phul zen zen a dapsak e lo a puan a sil. A lau di dan chu, i mu theilo. A leh zingkâl khua hung vak phat chun, a lawi pachan, Ai puai lawipa, i giabûk hi vang a dik lo ai. Mi khat khat a la thina mun, mi kikhailutna mun, thisia thina mun khat hina, a dik puai i giabûk, chi kitai. Amau le puan vai zial u, zing an le huan ta sesa lo in lam zuan hung ta. A hung ui leh a khawteu pawsal pani meithal a pu gamvâk ding kituak tau lampi kha. A la khoi chia ding la vem, gamvâk thei zia tak lam khan. Nang khoi chia maw, a lam khan ka chiau khen, thingbûk ka hi vin tak khan, bûk ka sau khan ka giak u leh, giak thei nai pua. Chia vin la ka bûk kha la mu le nau le giak ki vin nop lo ai. Dâk 9 leh dâk 10 a kit phot pua leh bûk chung ah hung kisep a, hi theilo ai ti chu. I mut theina ding changsa nei puai, ei ha bawl khawm mai hi ti kha. Kilopi kihangsan sak tak in lam hung zuan. Pawsal gamvâk ding meithal chawite ni khan, pa chu chia ta a chia va, giabûk dang sak sak sâng a tin a lawite, a khawteu a lawiteu giabûk kha giak ta. A giak phat chun amau le a dan neu neu zaw a lungthim u khan a gel bang hem i ti leh, dâk 9 chu hung kihen la hileh, bang a hung ti di aw ti a la ngai dan chu. A leh a gel tau a, a lum tau chu amau le dâk 9 hung kita, dâk 10 hung kit di kuan lam phat a chun, a bûk chu hung kisep pan kit a ta chu. A hung kisep pan kit phat a, a gel veng veng u leh zia chu thitha hi pua. Amau le a lawipa'n le torch light hat a hat khat a chawi a, bûk kotkhâk ah chun a pawt a, chung lam a vak khaw leh a chung ah theiga chu maw, zawpuang in a nêk, a nêk bang kha hung khet a khan bûk a se chu kua thitha malak ah, ama'n le meithal a kek a nai cha cha ta le hung khet a bûk mai chet chu puak le ngai lo. Metui mai in a va nai hi lai veng a chu lam. A dawi lokte â ding ah chu a het phalote â ding chu thitha. Zia gual gual chu i Lalpa Jesu Khrista i khawvel a hung a khan, mitthumte, kengbaite, phâkte, thitha vopte, damlona chitin, thigopina tiang kha thu vau thip thei, bawlmaw neilo a thisa kaitho hiang, mithi thagau vopte'n, Marka bung 5-na kha en tin, Gadarene gam a chia khan le, pawsal khat a sung ah nuai khat lût thitha a tam di dan uh chu. Thikkhau a busak u leh le bot tan ziang, a hen u leh le hen theilo. Ama chu thanmual a um sek, thanmual ah than kawhawm ah kisêl ah sûn le um sek. Kuama zia thanmual tu eu thanmual gual deu khu hi ni ka ti chu la. Thanmual kiang chu lampi chia hi di dan hi. Zia lampi chu kuama a chia ngam um lo chu. Kum bangzat hem zia pa chun thanmual chu duty a puak chu. Kuama zia lampi chu haw ngam um lo. A haw zosia kha ama khan a bawlchâk ziang ahi ziang kha kuama a lampi chu le a mu gual in va gen leh Japan hampan khu di kisei ing ta ven ti. Kung chia talo na na chu, ama chun le la, tuni hi lampi va ting ka ti sam pua'n tin. A puan a di ka bang hisap a, e, di dan chu, e, di dan te, a kisil lo di dan a khamul di ka hisap a. A tawka di lam le ka bang hisap le chu buai um tak a chu. Nêl um lo ta chu. A leh zia lampi chu ni Lalpa Jesu Khrista leh nungzuite kizawk thu chu ka tau chu. Zia lampi chu zui na phat u chun, zia thitha bawk pa chun thân khuk ah pat in hung chawmdok a, a hung del tai chu. A hung del a, nang Pathian hing chapa, kei leh nang i kizawlnau bang um em, ei sumangthai ding hung la hem? He chet tiang u chu la. A sung ah thitha lutte'n leh Pathian hing chapa ahi ti kha he chet tiang u maw. Ama leh a nawdok a vok hong lak in a lutsak ahi ti kha i he ta. A dang ha gen ta. Zia gual a chu Lalpa Jesu Khrista hi khawvel ah mite hukdam ding gam chanchinpha gen a hung lai khan, mite'n a he zo pua a, mite'n a ngaituanau in a ban pha pua. Ziak a chun thitha zawl la hi a tiu kha la. Pharisaite, thiampu lalte khan thitha zawl la hi ti tun ka hedok tai. Thithate hotupa Beelzebul ziak a thitha nawdok la hi, thitha zawlpa, a min kha thitha zawlpa. Maw, a dau deu ding a hung gen kit nau chu, Nazareth Jesu tilo kha, thingkuang siampa chapa, Nazareth ah thilpha bawl ngei hem a ti kit u chu. A khet hoi thei dan u chu, a min ding ah a nasep dungzui kha a phuakpi chu. Min thak maw, i Lalpa Jesu Khrista min thak ka gen a chu. A nasep dungzui ah a min ding phuakpi u chu. Tuni hin nang leh kei hi mi piangthak cha hi, Pathian chapa hi i kiti maw, a phai. Mite'n bang gual in Pathian chapa hung mu na diam u? Korinth nina hin kiti mu, nang hi ka lekhau mi zosiate hiat ka sim chu la hiu. Bang ei simdok na diam u? Peter kha ka ngaitua zek chu la. I Lalpa Jesu Khrista kha ama tua khan a pui u, ama'n le a va zui ve a. Pilat intual, Pilat huang sung chan kha va zui lut a. Mei a va awi a, kin a nung na tan lei khai a, Jesu kha va leh guak sek, Jesu kha va leh guak sek, en tak tak ngam leu. Numei naupang khat nungak cha khat e chia, nang hile amau lak ah mi nei hile me. Pilat, Peter khan bang gen ta, ke he kha pui pen. I ta chu kile ta chu. Hilele numeinu khan hi, la umdan, la paudan hin a nungzui la hi ti ka he. I Lalpa Jesu Khrista nungzuite hindan paudan a kilang dei ve. Nang tuni hin, kei tuni hin bang in ka kilang em? Maw, khawvel mi tawh ka kidaidanna bang a um em ka ti chu la tuni hin kei. Nang le en ti, unaute haw, i kitu ngai a chu, i kam sung bep ah Khristian ka diam u? Lungthim leh hinna Khristian kilang ding a diam? Zia chu gingtu hinkhua dik tak ahi chu. Zia chun la pianna khoi tak hem, la min bang hem ti hi poimaw tak zet hi, hun tak ahi. Zia chu min thak ahi chu. I Lalpa Jesu Khrista min a pat maw. A leh zia bâk ah chun khat vak gen kit nalai hi ti. Simeon. A min tak chu Simeon ahi. I Lalpau Jesu Khrista hi min a phuak piak kit ah, Greek pau in Peter a sak a, Aramaic pau in Kipha a sak a. Zia chu Peter tawh Kipha chu suangpi tina gel gel ahi ti chu Bible châng mun tam tak, Mathai bung 16, Marka bung 3 châng 16, Luka bung 6 châng 14, Johan bung 1 châng 42, zianate khan a ban in kilang in, kichian tak in a kilang a. Simeon kiti pen chu Peter Kipha in a then piak a suangpi. Mathai bung 16na chun, zia suangpi chu hung mang tangkai kit tai chu Lalpa chun, zia suangpi chu ngan ka kochuamte chun lem ing ka tin, mithi khawk tung khawk kha tin lang zo lo tin ahi. Zia Peter suangpi chung hung kilem Gentile kochuam, Thagau Thiangtho kochuam hi mithi khawk tung khawk kha tin a lang zo lo kochuamte chu hi lai zang chu la. Maw, kol khan zia suangpi chung ah chun kochuam a hung kilem pan. Sau tak in gen theina hilele chan chun ngai i ti, i leng i hetsa hi ziakin, zia chu i Lalpa Jesu Khrista'n a nasep ding leh a thil puak ding leh a hi dingte zosia min kut in a min Simeon pen chu Peter leh Kipha in a la then piak, min thak maw a la piak ahi ti chu i vak mu thei kit. A ban in Jakob leh, Jesu nungzui Jakob leh a suapi Johan, hepi Johan kiti pen kha, i Lalpa Jesu Khrista khan bang gen kit ta kha, amau hi van gichate hi ta hi ti chu. Marka bung 3 châng 17na khan, amau unau min hile van gichate ti in a le. A thugen uh leh a thilbawl hin khawvel a thawng ma ma ziang. Tuni chan a hin, hepi Johan bang hin chu van gi ahina hi chung lo in, tuni chan in thu gen zing lai ti hi chawmkim cha i va gen kit hi hen la. Gen ding chu tampi a um hi. Thuthung thak lam in le um in a, thuthung lui lam in le um in a, ahileh thuthung lui lam hin pani chau va gen diu. Suan tubul, suan tamtak, nam tamtakte pa hi ding ah Pathian in a la ko Abram kiti maw. Abraham hi nailo, Abram kiti kha. Zia Abram kiti kha a pa min chu Tera ahi ti he. Tera chun zi a nei a, a zi min chu Ednai ahi. A zi min chu Ednai ahi. Zia Ednai, Abram nu min Ednai, pa min chu Abram ahi chu. Ednai a chanu nu hin chapa, Tera hi tawh cha hung nei phat un pawsal ahi. A zinu nu Abraham pu min ma ma kha Abram a sak chu. Hi chu khoi tak in a kimu em ti leh Jubilee, Apocrypha lam ah Jubilee bung 11, châng 14na kha en leu chun um chet ding em ti, zia khat um in tin. Ahinla zia chu Lalpa Pathian in Genesis bung 17 châng 15na kha i et kit ahileh, nam tamtakte pa hi ding ah a hun têldaw ahi ta ziakin, a hun ziakdaw ahi ta ziakin, la min chu Abram hi ta pua'n tin, Abraham hi ta tai ti in, Genesis bung 17 châng 15na'n i va mu kit ahi chu. Pathian in mi thupite leh a na mat dingte, a bêl guatte leh thil dang dang mi matchâk tâkte haw zosia hi Pathian in min a then piak gual in, ei le van go lu dingte hi Lalpa'n i min uh bang in ei then piak em ti hi i kingaitua ngai hi. Chun, a ban kit in khat vak gen kit nalai hi ti. Samuel panina bung 12 châng 24 leh 25na kha i et ahileh, David tawh Uria zi chanchin i mu. David khan Uria zi kha a lâk piak a ti a, hitin chawmkim chan a lâk piak a, nau a hung vop ta. Nau a hung hin masak pen uh kha a neu lai in a hung dam pua, a thi ta ti kit ding ti chawmkim chan. A thi phat a khan David in a zi a henêm a, a zi a pawl kit a, zia chun chapa khat a hung nei kit ta chu. Chapa khat a hung nei kit a, David in le a chapa pa min ding ah chun Solomon a sa. Ahinla Lalpa jawlnei Nathan kha a kiang in a chia a, Lalpa thupiak dungzui in jawlnei Nathan khan a min ding ah chun Solomon a pa'n a sa, jawlnei Nathan in Jedidia a va sak chu. Hi chu Solomon min. Pathian in a sak, Pathian jawlnei in a sak, a pa'n a sak. Baptistu Johan kha le a sa tau a, kha lam maw. Pathian thagau in Zakaria kha mangcha kida ngei ngei leh, a min ma ma kha Zakaria ma ma pawt kha la teu man ahi chu. A laidomte zosia, unaute zosia'n Zakaria ti a pha sak u. Hilele, a pa khan thagau thil mu in, thagau thil thupiak in, a min ding hi Johan ding ahi, ti in a hun sak a. Zia chu Johan sak ahi ti kha ei he thei a. A leh chuti chu ahi ta ahileh tuni hin i min uh hi eu le, i pianthaknau patsa hin i min ding hi bang ahi diam ti hi chawmkim thei pen in vak ngaitua khawm kit leu in ka nuam a. Ephesa bung 4 châng 11na kha i sim ahileh, pali ko, kihatsak chiat, chempawng ka doi gual chiat uh chawi pasal pali gam ka va giak ta ve. Na bil zo ka giak gual lui dung khat ahi ka giaknau chu. A leh, lui dung ah chu mei ka ti ua, ka lawite chu kizam tau, na kizam u, dan a, gam giakte bu gual gual kha, sak a chu gam le na chang bu, ka lawite kha kipiang un bu, kei bu ka ti kha lamkai pa mu pen hi. Tu lo kha tu mei pi ka sem, mei koi suang ka chu, ka lawite ko bu. Zan dâk 9 vel hung hi ta. Zan dâk 9 vel hung hi chu, ka meikhu kha, mi gam ah ka mei sem chu, lui dung kha zui suk le chu khu khan. A zui suk leh sakei khat hung to khan, tak tak hi thanmual chan kikâp zo diam aw, a hung tum tona kha. Thanmual chan khu ti tiu, thanmual chan vel tuam khu hin a. Vel tuam hung tum phat ka meikhu kim hung he, e hung hok tak tak che e, e khai. Khet bu ka khet chiai pua. Bang he ham chu ti ngai lo chu. I bil sâng leh i mu chin he masa lo chu la. Kichi piang e ve ti. A lau um dan chu, sakei husa chu ngai thei ding lo chu. A keu bep hilo a lau kha. Tu le ngai ti bu. Kiang tel khuang thri ham chu heu maw. Khuang thri le thi piang. Dâk 9 ka hung thip chot liang a chu, sûnna hun minute 1 thip hi ting ti ka bang liang u. Khoi lam sang ah kichak in sa lo. Sakei ham chu ngai ngam ding lo chu. Zia sakei ham chu bawn a lau um ahi chun maw, zia chu al a gin mai mai bawn kilau chun, kua hem khen ding tawh zuan ngam ding kuama um lo. Bang a ti leh Chawnghoilote lawi pachan in khetbûk a khetbûk ziang u, sakei kha a umna ding mun um lo ziak chu. Kawlbûk nuai in bok pêk hen lang hileh, a lawipa'n meithal in thawng hen lang, khat pa'n va khen leh khoi lam sang ah tel lian ven tin. Meithal chu le kân a puan a, sakei chu maw, that ziang nei chu sakei khan, a umna mun ding ah a um lo ziak a kha, a toi law leh khiak thâk ziang theina ding mun a um khâk ziak a khetbûk a thi chu. A umna ding mun khat ding hen lai leh kua khetbûk a thi malak sa lak ah chu meithal a le ngawk thi lo ding ahi. Zia chu hi ziakin unaute haw, la dinmun, la pianna khu khoi tak hem? La umna ding gual in la um nam, la um lo chun Setan in a hung thana ding len lo. Maw, Setan in a hung thana ding hi, Setan in ei nêk zawna ding hi, ka hinna a lâkna ding hi thil thupi talo hilo. Thil neucha khat, la umna dik lo ziak a, la lawi pawl dik lo ziak a, la kisûmlana ziak a, ahilo, la kiven thiam lo ziak a, la gawl la ngaisan ziak a, tu hi a bei ta, ei thisan ta, Pu Kaikhawthawngpa, hallelujah, pu kha. Ka pa hin ka he ei gen kha, ka pa genna hin ka he. Ama khan nidang lai a pian thak masang chun dum mawng mawng sek hi ti chu la. Dum mawng mawng khen khaini thei sâng a len zaw deu khat thei um, thi um. A sung le paw leh kum bangzat hem, sakhau a hung kipawt a kha a rong um talo. Val sek e. Steel maw, val e. A sung kha i hon leh dum mawng kha, mawng khat mawng ti ding a si tang sa kikoi zing kha. Bang la ka mawng chet chet zing ding chu. Zia kha si. A hung pian thak phat a chun a dum mawng chu a hung ngawl ta khen a ti chu. A doi ta khen. Ama le sakhau sawdawk gel gel ei le, zia dum mawng hin ei subuai het khen, ama le sakhau tak dum mawng kha la dok a, a thei khawm khawm a se mang. A se mang leh zia lam nga lam vel chan hem a sik mang a, mi thei khawm chu kibêk lo na na kha sau chia. Ama le chia, a vak en ei leh dum a thei khawm se mang kha, nisa vâk in thei khawm kha hung kâp leh a val khan hung khawm a, ei en nalai chu aw a ti khen a ti chu la. Ei en nalai chu aw a ti khen a va zuan khen a lâk khen, mu phâk lo ding sek mang khen. A thi ni chan a kha dum mawng mawng talo chu la. Zia chu lam pasal chu. Tu nang chu, tu na ta he, tu kum December tarik 30 na kha ka dawn tawm na ta he. No. A last hi zing ziang, last hi zing ziang. Bangtik leh last di? Bangchan last di? A zu bep hilo, khaini leng a ti puai, kuva, beri, thil dang tamtak gingtute'n i bawl lo ding dawn i bawl hi. Kei le tam talo, nang le tam talo. Ziak a chun unaute haw, tu tak a hin kingaitua lai tiu. Sakei umna dik lo chu khetbûk a thi hing ding e. Nang Pathian gual ah kisiam, Pathian hutha khum a hing hi chun le, van khua leh tui lo ding ah Lalpa'n a bêl chun le, la hina ding dawl, la bawl ding dawl, la bawl lo ding dawl, la bawl lo ding gual la bawl a, la um lona ding mun a la um ai le chu. Tu tak a hin nitâk sin in, dangute veranda hun thu thin zing ziang leh tu tak hin thu en lei guat dem. Ei guat puai, ka umna mun a dik lo ziak a chu. Maw, lei taksannau leh um pua'n tin, lei lungsiatnau leh kiam dai chu. Ei lung leh ei lungsiat zo tak tak pua'n. Ka umna mun a dik lo ziak hi maw. Umna mun dik lo kha kiti hi gingtute mihing â ding hi poi tak ahi ti hi tu tak gen lo chu. Ziak a chun i umna mun uh hi ki en phai tin un, i min uh hi Lalpa'n bang ei guat piak hem? Kochuam vâk ding a hem? Ahiloleh kochuam sep leh bawlpi ding a hem? Ahiloleh bang hem, Khrista lalgam letna ding ah, mi genthei leng vai panpitu ding ah Lalpa'n la min a hung guat piak khat ahi tawl em? Nangma kingaitua a, i talent chuam chiat ahi. Kei talent le chuam a, kei bawl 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 thei pua'n la tin, nang u bawl leh ken bawl thei ding khawp chu. Talent chuam chiat Lalpa'n ei piak ahi. Zia i talentteu kha kêm phai tin un, umdan dik in um hitin un, Lalpa gam â ding sêm leu hin, van khua leh tui i lua tak ule, tulai dam sung ah i thoknateu hi, dan leh lopina i chung ua hi la ta um ding hun tawh tekhin khang in ka gel puai ti chu. I pu sawlchâk Paul chu, i pu sawlchâk Paul a bang hi chu aw, khoi lam sang ah i vak gel a pianthak ma a hinkhua gel a chu. A A lekha thiam dan hi Jerusalem a Gamaliel keng bul a seilen ahi. Tulai pau kin gen le hin doctorate zo a chu a thiamna sâng dan hi. Pu Sawnlui thugenpa khan a gen vang vang ahileh, Rom governor in Galilee bial hin governor ding a hual ahi ti. Khoi he dem chu he ding. Ti chu a gen a chu, a thiamna khan sâng chu Jerusalem a vaihawm pawlte zosia, Felix, Festa, Agrippa kiti zosia kha a class fellow hen chang hi ve. Ama'n le kigen kha lam, kei hi duaisan a lei bawl hem a ti chu lam. Greekte pilna khawpi, Tarsa khua piang kai khen, khaw mai mai a piang kei puai ti chu. Rom citizenship nei hi nalai, Juda phung lak ah le Benjamin nam. Benjamin nam hi Jakob chate 12te lak ah hi Benjamin chau hi gamtiam Kanaan gam a piang, a dang sia gamtiam piang lo chu kiletsak thei chu. Taksa thil a chu i paneu bang hile chu, a paneu pawl khawm ti aw, i ti deu zing ziang ven ti. I paneu pawl hem, i puneu pawl hem chu, i ha suan ti dan chu, Jerusalem vêl bang a chu ka te, thal in leng hial ziang lo di. Tu masang lai tu hi a bei tau a, a beisate chanchin lam ngen in gen ti. Pu DIG hem ahi lai hem, IG hem ahi lai kha, Pu Khuptinlun kha, Lamka SP hi lai kha. Hoi Lalpa khu, khatvei Lamka ei pu. Vai vei SP, Pu Khuptinlun SP khen, Lamka ei man deu khu, ka hung bawr a, ka hung kiton u chu dan, dan, dan chu, police picket bai ta kha thal lam a lung a le, ai sa hung sim. A da um dan, a man di le chu um lo na chu na. A chanaupa, a pi, a nampi khat SP hi ziang kha, a zu khamte khan le zalenna nei ziang chu. Zia gual a chu sawlchâk Paul bang hi taksa i pianpi deu, i suapi sanggam deu chu kisuanpi di chu. Ahinla ama'n ziate zosia chu, a kisuanpi umna zosia chu bangmalo a gen a chu. Upa ding ah chu buai um deu chu suan bei, zi bei, naupa ding ah chu pha mai mai na, kisuanpi thei nai ti. I upa bang a le le chu ei kha kigin phat ngai mai di dan khat in ka gel a. Zia gual chu taksa ahina lopi takte, a thiamna, a pilna, a chitna, a bangna zosiate zosia kha Khrista â dingin a pedok zia chu. Zia chu Khrista pasal phate hinkhua chu la. Zia gual chun ei un le Khrista pasal pha hinkhua i hi thei ding un, Lalpa'n ei guat piak min thak hi tuni hin i ke tau em? La pianthak ni pat la lungthim ah bang hi ding a doi em? Pauchap lam in a chiasak em? La sak lam in a chiasak em? Genthei panpi in a chiasak em? Damlo ve in a chiasak em? Sep leh bawl in, thilpiak in, bang in Lalpa'n a hun pui em? Zia chu Lalpa'n la min ding a piak chu. La min dungzui in sêm inlang, la pianna khu Khrista thisan a piang kai ti i kihet ngai chu. Zia gual chu i kihet lo chun, Peter bung 5 châng 8na i et chun, i kidopiu Diabol hi sakei bang le kitûm gual in a kitûm sek ahi, nêk di hawl in. I kidopiu Diabol hi sakei bang le ham dan a na min zo ka gen ta kha, tizat um tak gual in khawvel hin a kitûm sek ahi. Zia chu gingtute'n nêk zawna ding ngaituana kitûm. Zia chun unaute haw, la min leh la pianna khu la kihet a, umchan thiam hitiu. Pau dan thiam hitiu, toi dan thiam hitiu, kisûm dan thiam hitiu. Mihing kiti hi John Bunyan in lekhabu a zik, Kidona Thiang, Holy War, chapter ti, Kidona Thiangtho a zikna khu en leu chun, Mansoul khawpi, Mansoul a ti. Hinle ei Vaipheite chun i sim leh Mansoul ti leh mi min dan in koi a, khawpi dan in Mansoul khawpi ka te khin ahi, i taksa hi Mansoul ahi ziakin. Zia Mansoul khawpi chu a pawlam pat a kot hon thei puai chu. A pawlam pat kot hon theilo, a sung lam ah kisung ka mai khen, sung lam pat hon, i hon lo chun Immanuel le lut theilo, Setan le lut thei diak lo, kuama lut theilo. Ziak ah chun, zia tak ah ten, a sung lam ah ten kot ei hon theina ding ah chun, bil na khang um khen, bil kot a um in, nâk kot a um in, kam kot a um in, kot tampi, mit kot a um in, ziate zosia patsa hi i zawl, i zawl, i zawl lo tak a sung lam kot a um lo, zia chu i lut thei a ti chu. Zia chu i Lalpa Jesu Khrista'n bangtin gen ta kha Thupuan khan, kotkhâk bul in dingin ka kiu zing ahi. Kuale ka aw hi kot ei hon chun, a kiang ah zan an neng a, ama le ka kiang ah ne ding ahi. Maw, lopi ma ma chu. Khrista la hon diam la kot chu, Setan la hon zaw diam? A pawlam a pat hon thei ding hita hen le chu, Pathian in a pawlam a pat hon thei ding a siam ta leh chu, suangkul khun mi ha siam phat ta'n a ka ti chu. A lût le tam ta di, a pawt le tam ta di, a thi den le tam, a khai lut den leu. Suangkul hin mi tampi siam ta di. Ahiloleh le Pathian in, Pathian ka ti, government pan, police department a siam hi la, tingkum tawh migilo zep ding a, zep zang nasa ta ven tiu. Chua zan lu bang hi khen zang hian lo maw. Ahinla zia Mansoul khawpi hi a pawlam pat hon theilo, a sung lam pat kihong ahi ziak a, kizep zang zo lo. Suangkul in le hei lam zang zo lo chu, a hei lam zang ding chu nang khut ah kingai chu maw. Sia leh pha hiatna Eden huan ah i la nei kha, i Mansoul khawpi kul kivenna ding ah Lalpa'n sia leh pha hiatna ei piak hi ve. Zia sia leh pha hiatna kha mang thiam hitin, la lupna chu thing awn chung in mu tak inla, suangteng mun ah sakei la hi leh sakei hina gual in um tak, khetbuk a thil a ti leh, nangma le zia gual ah chun van go lua ding ah Lalpa'n a koi hi dan tak leh, gehen la tung ni tak leh, van khua leh tui la mu ni tak leh, mi hausapa'n bang a gen ta kha, He pu Abraham, la âng sung Lazar chu lungsiat tak in tui glass khat em dot hen le ti lo ai. Niam ta lo iam ta kha, a khut in tui vak de tawp chot hen lang, a tawp hi, vak de tawp hen lang, hung chawi hen lang, ka lei hi, i cha hin heu nu piak le le nop chu min a ti chu la, a dot a chu, Abraham in phal lo, chawmkim cha gen ti. A phal lo phat a mi hausapa'n ngaidan khat tak in a le, He pu Abraham, lungsiat tak in suapi pawsal panga ka nei nalai khan khawvel a um. Amau chu kei umna hung kha nau a haksa ta lawm lawm khen. Amau bêk chu nang kiang ah hung theina dingin Lazar la âng sung um chu sawl inla, ka suapi pawsal pangate kiang khan chanchinpha va gensak in, ka umna hung kha nau, kei um hi hung tawk tai. Abraham in, Ei, chu le ngai puai, ti kit. A ngai tho tho diu, a kisiam thak diu leh, jawlneite, Pathian thugente tampi a um, kisiam thak dan a. Amau thu ngailo ding, mithisa tho kit le taksan ding pua'n a ti piak kit chu. I dinmun zia chet khai chu. Tu'hin pawsal hat, kuama sakhau a ka chawk ei puai, nang sum a ka dawn ei puai, tite haw, kuama hat tite haw hi, dan ni tak leh Gehenna la hat diam en ti ti chu la. Gehenna la kisik di dan chu na talo ding ahi chu unaute haw. Zia tak chu la kikhel ding ahi chu. Ziak ah chun Lalpa'n ei siam piak, Lalpa'n ei guatna, Lalpa ei bêl guatna hi kêm thiangtho thei ding ti hi mun leh poi lo ka Lalpa Nazareth Jesu Khrist min thiangtho ka ko ui. Amen. Bile.